Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi pengajian kita pada hari ini, 8 Februari 2023. Kuliah Zuhur di bawah tajuk Nama Allah Al-Basir. Al-Basir maknanya yang maha melihat. InsyaAllah dalam masa lebih kurang 1 jam berikut ini, kita akan bahas nama Allah Al-Basir dari segala sudut. Apakah ada dalilnya dari Quran dan Sunnah? Apakah makna atau maksud nama Allah Al-Basir? Apakah jenis-jenis penglihatan Allah? Dan yang paling penting terakhir, apa kesan pada diri kita bila kita faham tentang nama Allah Al-Basir yang artinya maha melihat? Okey. Pertama sekali, minta maaf ya, bukan 1 jam tapi hanya 50 minit. Jam 1 hingga 1.50 kita berhenti. Sebab program Zuhur ini ditaja oleh salah satu pejabat, iaitu TM. 1.50 kita akan berhenti, insya-Allah. Pertama sekali yang perlu kita tahu tentang nama Allah Al-Basir ni, adakah dalilnya? Itu yang paling mustahab. Sebab Islam agama dalil. Tak boleh cakap tentang Islam suka-suka hati. Apalagi bercakap tentang Allah. Apalagi bercakap tentang nama dan sifat-sifat Allah. Tak boleh pakai agak-agak. Malah cakap orang alim pun tak boleh. Sebab yang paling tahu tentang nama dan sifat Allah adalah Allah. Itu sebab apa saja yang Allah katakan dalam Al-Quran kita wajib yakin. Yang kedua, yang paling tahu tentang Allah adalah Rasulnya. Khasnya pada akhir zaman Nabi Muhammad. Kalau ditanya mengapa? Karena baginda terima wahyu. Sesuai dengan firman Allah ayat 3 dan 4 dari surat An-Najmi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma yantiqu 'anil hawa
in huwa illa wahyu yuha. Tidaklah Nabi itu bercakap berdasarkan hawa nafsunya. Tapi semua percakapan baginda adalah wahyu. Okey. Sekarang tentang nama Allah Al-Basir. Pagi tadi kita bercakap tentang Zul Jalali wal Ikram. Ada dua dalilnya dari Al-Quran, surat Ar-Rahman. Juga dalam hadis Nabi. Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Hadis riwayat Muslim. Bagaimana tentang nama Allah Al-Basir? Sungguh banyak dalam Al-Quran Allah sebut tentang namanya Al-Basir. Antara lain, firman Allah dalam surat Al-Baqarah ayat 233. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wattaqullaha wa'lamu annallaha bima ta'maluna basir. Bertakwalah kamu kepada Allah dan ketahuilah sesungguhnya Allah Maha melihat apa saja yang kamu lakukan. Oh, ingin tambah lagi surat Ghafir atau surat Al-Mu'min ayat yang ke-56. Apa kata Allah tentang dirinya? Fasta'iz billah innahu huwas samiul basir. Mintalah perlindungan kepada Allah. Sesungguhnya Dia, yakni Allah, Maha mendengar lagi Maha melihat. Oh, kita ingin kuatkan dengan hadis Nabi lagi. Muttafaqun alaih, hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Apa kata Nabi? Menegur para sahabat ketika mereka berzikir kepada Allah dengan suara yang begitu lantang dan kuat. Dengan menyebut Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nabi tegur sikap sahabat. Maknanya Nabi tak suka. Kata Nabi, ya ayuhan nas, arbi'u ala anfusikum, fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba, wa innama tad'una sami'an basira. Innal ladzina tad'una aqrab ila ahadikum min unuqi rahilati. Para sahabatku sekalian, kasihanilah dirimu. Maksudnya, jangan terlolong-lolong dalam menyebut nama Allah. Jangan terpekik-pekik kamu berzikir kepada Allah. Itu makna kasihanilah diri kamu. Rendahkanlah suaramu. Itu maksudnya. Sesungguhnya kamu tidak memanggil kepada zat yang peka. Kamu juga bukanlah memanggil zat yang jauh daripadamu. Dia Maha mendengar. Dia Maha melihat. Apa pasal terpekik-pekik? Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala lebih dekat kepada salah seorang dengan tengkok binatang tunggangannya. Kalau binatang tunggangannya yang menunggang di sini, ini tengkoknya binatang, kuda ke, keledai ke, onta ke, penunggangnya di sini. Rasul sallallahu alaihi wasallam, jarak kamu dengan Allah lebih dekat
daripada dirimu dengan tengkuk atau leher binatang tungganganmu. Itu sebabnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata, kamu tidak memanggil zat yang jauh. Dia bukannya peka. Yang kamu tidak terpekik, terlolong memanggilnya, ada apa? Itu sebabnya kata Nabi dalam hadis sahih yang lain, afdal zikri al-khafi. Sebaik-baik zikir adalah perlahan-perlahan. Kecuali zikir-zikir tertentu yang memang disuruh supaya dikuatkan. Azan umpamanya. Sebab tujuannya untuk memberi orang ramai tahu. Sudah masuk waktu. Janganlah perlahan-perlahan. Laungkan, kalau perlu gunakan loudspeaker. Talbiyah, labbaik Allahumma labbaik, itu syiar. Takbir hari raya, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu syiar. Ada dalilnya disuruh supaya dikuatkan. Tapi yang selain itu, perlahan. Diharap jamaah semua faham. Sehingga berzikir habis salat itu, perlahan-perlahan saja. Istighfar perlahan-perlahan. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah perlahan-perlahan. Allahumma antas salam perlahan-perlahan. Ayatul kursi perlahan-perlahan. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar perlahan-perlahan. Tuh. Ini tidak kadang-kadang pakai mic lagi. Sehingga mengganggu orang-orang yang masbuk. Yang faham tu fahamlah. Walaupun disampaikan, juga banyak yang pura-pura tak faham. Terus saja. Inilah di antara contoh orang yang tidak ada adab dalam menuntut ilmu. Tadi pagi kita dah sebut 6 adab menuntut ilmu. Niat yang ikhlas. Istima', dengar dengan tekun. Yang ketiga, al-hifzu, al-fahmu, faham terhadap ceramah. Nah, sekarang dah faham dah. Yang keempat, al-hifzu, simpan dalam minda. Usahakan jangan lupa, itu maknanya. Simpan dalam minda. Baru yang kelima, al-amal, amalkan. Kalau Nabi suruh zikir perlahan-perlahan. Dan yang terakhir, yang keenam, sebar-sebarkan. Ustaz rasa, Ustaz sudah laksanakan. Belajar ikhlas lillahi ta'ala. Ustaz dengar apa pensyarah cakap. Ustaz kita cakap ketika di universiti dulu. Kita simpan. Bukan saja simpan. Kita tulis sesuai dengan apa yang kita simpankan. Dalam bentuk kitab. Ini dakwah. Kita amalkan. Biarlah orang terpekik terlolong kiri kanan, kita perlahan saja. Sebab dia ingat. Walaupun sudah diingat, tetap tak mau dengar. Allah sebut ayat 179 Al-An'am, Al-A'raf. Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Walahum a'yunun la yubsiruna biha. Walahum adhanun la yasma'una biha. Kami lemparkan dalam neraka Jahannam kebanyakan jin dan manusia.
Mereka punya akal, tak mau fikir. Mereka punya mata, tak mau lihat. Mereka ada telinga, tak mau dengar nasihat. Lalu apa kata Allah tentang orang jenis itu? Ulaika kal an'am. Mereka taubanya bagaikan binatang. Balhum adal, bahkan lebih rendah dari derajat binatang. Wa ulaika humul ghafilun. Mereka adalah orang yang lalai. Orang macam itu yang syaitan suka. Na'udzubillah min dzalik. Mudah-mudahan bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa yang saya hormati, kita tidak termasuk ke dalam golongan itu. Na'udzubillahi min dzalik. Sekarang kita berpindah kepada apa makna al-basir, Pak Ustaz? Al-basir maknanya yang maha melihat. Tapi ingat ya, sifat Allah boleh sama dengan sifat makhluk. Betulkah Pak Ustaz? Dengar penjelasan berikutnya. Sifat Allah boleh sama dengan sifat makhluk, tetapi sama dalam lafaz, tetapi beza dalam makna. Apa maknanya, Pak Ustaz? Allahu hayyun. Allah hidup. Hayyun hidup. Al-Ustadzu hayyun. Ustaz hidup. Dalam bahasa Arab sama. Allah hayyun. Ustaz hayyun. Hayyun maknanya hidup. Cuma kita tambah untuk Allah di depan hidup itu maha hidup. Bahasa Arab tak ada istilah itu. Penambahan maha itu dari bahasa Sanskrit. Maha guru. Itu bahasa Hindu lama. Ada perkataan tambahan maha. Bukan bahasa Melayu. Juga bukan bahasa Arab. Coba lihat apa yang Allah sebut tentang dirinya pada awal ayatul kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyu al-qayyum. Al-hayyu hidup, qayyum mengurus makhluk terus-menerus. Kita tak pernah dengar istilah Allahu la ilaha illa huwa mahal hayyu wa mahal qayyum. No. Abdullah Yasin hayyun. Abdullah Yasin hidup. Uday hayyun. Allah hayyun. Exactly. Dari sudut lafaz sama. Tapi makna beza. Hidup di sisi Uday. Uday tidak wujud sebelum dilahirkan oleh ibu. Wujud Uday sebelumnya tiada. Wujud Uday sekarang ini suatu masa nanti akan mati. Akan tiada. Tapi makna hidup di sisi Allah. Allah tak bermula dari tiada. Dan adanya Allah terus-menerus. Tidak berakhir dengan tiada. Itu bezanya. Senang saja belajar Al-Asma'ul Husna. Kalau ikut pahaman salafus salih.
Ini yang banyak takwil ini, takwil itu. Ini semuanya bukan dari Nabi, bukan dari sahabat. Ustaz selalu ulang perkara ini. Itu sebabnya di dalam permulaan buku Al-Asma'ul Husna, Ustaz sudah sebut kaedah-kaedah mempelajari nama-nama dan sifat-sifat Allah. Dia ada kaedah. Sampai kepada kaedah di dalam setiap nama Allah ada sifat. Nama Allah Al-Hayyu, di dalamnya ada sifat hayat. Hayat maknanya hidup. Di dalam nama Allah Al-Alim, Maha mengetahui, ada sifat yang namanya Al-Ilmu. Dalam nama Allah Al-Basir, Maha melihat, ada sifat di dalamnya Al-Basar. Setiap nama Allah ada sifat. Itu sebabnya kalau Allah ada nama 99, di situ saja sudah ada 99 sifat. Mustahil Allah menamakan dirinya dengan suatu nama, lalu Allah tidak memiliki sifat yang tersirat dalam nama tersebut. Al-Hayyu, sifatnya hayat. Takkan Allah mati pula kalau dia menamakan dirinya Al-Hayyu. Kalau Allah menamakan dirinya As-Sami', Maha mendengar, takkan Allah pekak pula. Mestilah Allah ada sifat sama. Kalau Allah menamakan dirinya Al-Basir, mestilah ada sifat basar, melihat. Takkan Allah buta. Kalau Allah menamakan dirinya Al-Mutakallim, Allah yang Maha berkata-kata, takkan pula Allah bisu. Itu sebabnya ada sifat kalam. Itu sebabnya Al-Quran dipanggil kalamullah. Kenapa susah sangat? Hanya saja, walaupun sifat Allah ada pada manusia, makhluk, sifat tersebut hanya sama dalam lafaz, tidak dalam makna. Allah mendengar. Pendengaran Allah tak sama dengan pendengaran makhluk. Betul tak pendengaran kita ada masanya telinga pekak? Betul tak pendengaran kita sangat terbatas jaraknya? 50 meter sudah tak dengar. Orang berbisik dah tak dengar. Tapi mendengarnya Allah tak terbatas kepada suara yang kuat ke, halus ke, bisik ke, goresan hati. Semua Allah dengar. Semua Allah tahu. Yes. Oleh sebab itu, bila kita belajar nama Allah, bila takyif, jangan tanya bagaimana Allah melihat. Jangan tanya. Bila tamsil, jangan serupakan dengan melihatnya makhluk. Bila ta'til, jangan tolak kalau Allah kata dia melihat, jangan tolak Allah tidak melihat. Itu ta'til. Jangan tashbih, jangan serupakan penglihatan Allah itu dengan penglihatan makhluk. Itu sebabnya nanti kita akan jelaskan mengapa Allah telah berfirman, "Laisa kamitslihi syai' wa huwa samiul basir." Allah tidak serupa dengan satu apapun juga, dan Allah Maha mendengar lagi Maha melihat. Nanti kita akan jelaskan pada penghujung. Sekarang kita ingin berpindah kepada jenis-jenis penglihatan Allah. Penglihatan Allah terbagi dua. Pertama, penglihatan dengan makna Allah melihat.
segala-galanya. Allah melihat apa yang kamu buat. Allah juga melihat yang kamu tidak buat. Allah melihat apa yang kamu buat, tak kira di mana kamu berada. Kamu berada di bulan ke? Kamu berada di kutub utara, kutub selatan, kamu berada di dalam laut, kamu berada di perut bumi, kamu berada di dalam kapal terbang, kamu berada di dalam kapal, kamu berada dalam tandas, kamu berada dalam bilik, kamu berada di dalam mall atau supermarket. Semua Allah tahu. Semua Allah lihat. Sedikit pun tidak ada yang tersembunyi dalam pandangan Allah. Yang kedua, Allah Subhanahu wa taala Maha melihat dengan makna ilmu pengetahuan Allah. Ia membawa makna ilmu pengetahuan Allah. Itu makna kedua. Bagi Allah Maha melihat, maknanya Allah Maha mengetahui. Penglihatan atau pandangan Allah di sini dengan makna ilmu pengetahuan Allah. Itu sebabnya dalam bahasa harian pun kita selalu gunakan. Menurut pandangan saya. Kita gunakan istilah pandangan saya. Ia membawa makna menurut ilmu saya. Menurut knowledge saya. Yang dipanggil dalam bahasa Arab dengan basiratu ilmin. Yaitu penglihatan ilmu. Itu sebabnya kalau kita nanti berada di dalam mahkamah ilahi, dalam mahkamah Allah di padang mahsyar, yang bertindak sebagai hakim adalah Allah. Alaihissallahu bi ahkamil hakimin. Bukankah Allah itu hakim yang paling adil? Mustahil Allah memberi keputusan lalu salah dalam memberi keputusan. No. Mustahil, impossible. Beza dengan hakim-hakim yang ada di atas muka bumi. Berapa banyak saksi-saksi palsu yang sepakat untuk memalsukan penyaksian. Yang kadang-kadang hakim tak tahu. Mereka sudah memberi kesaksian yang palsu. Kadang-kadang tak tahu. Dan kadang-kadang juga tahu beri keputusan lain daripada hukuman sebenarnya karena under table, rasuah. Boleh jadi. Kita tak tuduh. Cuma Nabi yang cakap dari 3 hakim, 2 daripadanya masuk neraka. Kecuali 1 saja yang layak masuk syurga. Bahaya jadi kerja hakim. Cukup mencabar. Tapi Allah sebagai hakim di akhirat tak pernah salah. Dia adalah hakim yang paling adil. Ditambah pula saksi yang dipanggil itu adalah Rasul. Bagi kita umat akhir zaman, Nabi Muhammad dipanggil untuk jadi saksi. Apakah Nabi Muhammad akan berbohong? Oleh sebab itu siapa yang layak akhirnya masuk syurga? Memang dia memang layak. Siapa yang layak dihumban dalam api neraka? Memang layak dihumban dalam api neraka. Sebab Allah tahu segala-galanya.
Janganlah nak tipu Allah. Allah tak boleh ditipu. Karena Allah melihat dari dua sudut. Melihat dari sudut pandangan, lihat dari sudut ilmu pengetahuan. Kedua-duanya adalah sempurna belaka di sisi Allah. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, ini lebih-lebih lagi kalau disebut nama Allah ini bergandingan. Selalu digandingkan antara As-Sami dengan Al-Basir. Allah itu mendengar, Allah itu melihat. Sebab makhluk kadang-kadang dia mendengar, tapi dia tidak melihat. Kalau melihat pun tak sempurna, ada batasan yang dia tidak boleh lihat. Ada juga manusia yang dapat melihat, tapi dia tak mendengar, pekak. Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala, selain mendengar dengan pendengaran yang sempurna, Allah juga melihat dengan penglihatan yang sempurna. Gandingan dua nama Allah tersebut membawa makna betapa luas dan sempurna sifat mendengar dan melihat di sisi Allah. Mencakupi segala-galanya. Maksudnya, pendengaran Allah dan penglihatan Allah mencakupi segala sesuatu yang boleh dilihat, segala sesuatu yang boleh didengar. Apakah sesuatu itu nyata atau tersembunyi? Apakah sesuatu itu zahir atau batin? Semua Allah tahu. Nak lari dari mana? Nak lari macam mana? Hanya saja sebagai tambahan, Syekh Muhammad Amin Asy-Syanqiti dalam kitabnya Minhaj wa Dirasat li Ayatil Asma'i wa Sifat, kata beliau, walaupun makhluk juga mempunyai sifat melihat dan mendengar. Ustaz mendengar dengan telinga. Ustaz lihat dengan mata. Karena tak begitu clear, pakai kacamata. Tapi tetap dikatakan boleh mendengar dan boleh melihat. Tapi ingat, namun jangan ada hendaknya mereka menafikan sifat mendengar dan melihat yang ada pada sisi Allah. Jangan nafikan. Allah juga melihat, Allah juga mendengar. Di sinilah perlunya kepahaman tadi. Nama Allah dan nama makhluk, sifat Allah dan sifat makhluk boleh sama dalam lafaz, tapi yang pasti beza dalam makna. Kita tidak boleh mendakwa kononnya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu tasbih. Tasbih maknanya Allah itu ada persamaan dengan makhluk. Sebab Allah mendengar, kita juga mendengar. Allah melihat, kita juga melihat. Tak boleh. Kita tetap isbatkan, yakini Allah memang mendengar, memang melihat. Tapi dengan penglihatan dan pendengaran Allah yang jauh berbeza. Beza sama sekali dengan memandang dan melihatnya makhluk. Jadi gandingan nama Allah dalam ayat di atas menunjukkan asas utama akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Apa dia asas akidah utama, Pak Ustaz? Ini dia penjelasan. Allah Subhanahu wa Ta'ala bila menafikan dirinya dengan sifat makhluk, Allah Subhanahu wa Ta'ala sebut secara ijmali. Ijmali maknanya secara global, secara umum. Allah tidak serupa
dengan apa dan siapapun juga. Maknanya semua. Manusia ke, makhluk ke, tak ada yang serupa dengan Allah. Itu namanya penafian secara ijmali, secara global. Tetapi bila Allah Subhanahu Wa Taala mengisbatkan, menetapkan suatu sifat untuknya, dia lebih membawa makna tafsil. Tafsili lawan dari ijmali. Tafsili ini maknanya secara rinci, secara khusus. Ini ayatnya. Laisa kamitslihi syai'. Allah tidak serupa dengan satu apapun juga. Kan maknanya secara umum. Allah tak ada yang serupa. Wa huwas samiul alim. Sedangkan Allah itu Maha mendengar lagi Maha melihat. Disebut secara khusus bila sifat itu sifat isbat. Allah mendengar, Allah melihat. Disebut oleh Allah satu demi satu. Demikianlah sebagai contoh lain. Qul huwallahu ahad. Katakan Allah itu esa. Itu secara terperinci. Sifat Allah itu esa. Allahus samad. Allah sumber segala nikmat. Terperinci. Tetapi Allah SWT akhiri surah tersebut. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah tidak serupa dengan satu apapun juga, bersifat global. Ini sama dengan kaedah laisa kamitslihi syai' wa huwa samiul basir. Nah, sekarang kita sampai ke bahagian penghujung. Apa Pak Ustaz kesan positif bila kita betul-betul memahami, meyakini nama Allah Al-Basir? Hadirin dan hadirat, faedah beriman kepada nama Allah ini, di antara kebaikan beriman kepada nama Allah Al-Basir ialah membuat kita yakin derajat orang-orang yang beriman ini berbeza-beza. Muslim memanglah baik berbanding kafir. Tapi sekedar jadi Muslim belum tentu baik. Ada peringkat lebih tinggi lagi namanya mukmin. Dalam Islam, seseorang apabila buat kebaikan, jauhi larangan, dia layak dipanggil Muslim. Tapi belum tentu mukmin. Mukmin lebih tinggi. Dia ada iman di dada. Dorongan iman di dada membuat dia buat apa yang Allah suruh dan jauhi apa yang Allah larang. Itu mukmin. Tapi ada lagi derajat yang lebih tinggi dari mukmin, yaitu muhsin, sifat ihsan. Ihsan lebih tinggi. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suatu hari pernah ditanya oleh sahabat. Maaf, bukan sahabat, tapi malaikat Jibril yang berbentuk seorang manusia. Pertanyaan Jibril,
Atadri mal iman? Akhbirni anil iman. Beritahu kepadaku apa itu iman. Akhbirni anil Islam. Islam dulu. Tolong beritahu kepadaku apa itu Islam. Nabi jawab, engkau ucap 2 kalimat syahadat, anta syahada an la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah, wa tuqimas salah, kau dirikan salat, wa tasumu Ramadan, kamu berpuasa Ramadan, wa tu'tiz zakah, kamu keluarkan zakat, dan kamu melaksanakan haji jika kamu mampu. Okey, itu Islam. Setelah Nabi jawab begitu, jawab malaikat, sadaqta, betul jawaban. Lalu malaikat tanya lagi, akhbirni anil iman, beritahu kepadaku apa itu iman. Lalu Nabi jawab, antu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa yaumil akhir wa tu'minu qadrahu khairahu wa syarrahu. Kau beriman pada takdir. Iman ialah kamu beriman pada Allah, beriman pada malaikat, iman pada rasul, iman pada kitab, iman pada hari akhirat, dan kamu beriman pada takdir. Begitu dijawab oleh Nabi, kalau malaikat jawab, benar jawaban. Okey, Islam ada 5, rukun iman ada 6. Lalu malaikat tanya lagi, akhbirni anil ihsan. Tolong beritahu aku apa itu ihsan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jawab, anta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsan ialah kamu beribadat pada Allah seolah-olah engkau melihat Allah. Seolah-olah ya, bukan melihat Allah. Seolah-olah engkau melihat Allah. Dan andai kata kamu tidak dapat melihat Allah, kamu yakin bahwa Allah senantiasa melihat kamu. Ini ada kata-kata melihat ini. Oleh sebab itu ulama berkesimpulan, derajat yang paling tinggi antara Islam, iman dan ihsan, ihsan yang paling tinggi. Selain daripada keislaman ada padanya rukun Islam yang 5, selain itu rukun iman yang 6 juga ada padanya. Cuma kelebihan orang ihsan ini, dia senantiasa merasa Allah Subhanahu wa taala monitor segala perbuatannya. Allah pantau segala perbuatannya. Kalau yakin bahwa Allah pantau segala perbuatan kita, betul tak? Kita akhirnya akan jadi orang yang khusyuk. Ketika salat akan senantiasa lihat tempat sujud. Tak banyak bergerak. Hati ingat kepada Allah. Itu dia ihsan. Tak semua orang dapat ihsan. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa sutaradduna ila alimil ghaibi wasyahadah wa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Katakan, hai Muhammad, beramallah kamu, bekerjalah kamu, maka Allah, Rasulnya, dan orang-orang beriman akan melihat pekerjaanmu itu. Dan kamu akan dikembalikan kepada Allah yang mengetahui apa yang gaib dan apa yang
nyata, lalu diberitakannya kepada kamu apa yang telah kamu kerjakan. Jadi ringkasnya, kesan iman seseorang bahwa Allah Maha melihat, bukan hanya melihat penglihatan tapi juga ilmu Allah, membuat dia akan senantiasa berusaha bukan saja menjadi muslim muslimat, tapi dia juga berusaha untuk jadi mukminin mukminat, mantap imannya. Malah lebih dari itu, dia akan berusaha untuk menjadi muhsinin dan muhsinat, yang merasa dirinya senantiasa dipantau oleh Allah. Bagaimana sikap kita bila bekerja di pejabat atau di office? Andai kata kita tahu di setiap sudut ada CCTV, yang bos walaupun tidak berada di tempat, pantau. Walaupun bos ada di oversea, dia tahu apa yang kita buat. Kerja kita baca surat khabar sajakah? Contoh lain, bagaimana sikap maid, amah, pembantu rumah tangga? Walaupun ibu bapa bekerja, tapi dia tahu di setiap sudut ada CCTV, ada kamera yang ibu bapa walaupun jauh dapat melihat gerak-gerik maid tersebut. Apa yang dia lakukan terhadap baby mereka. Betul tak? Tak sanggup buat perkara tak senonoh. Macam itulah. Bila kita yakin Allah itu Al-Basir, membuat kita akan senantiasa yakin bahwa Allah pantau kita tak kira di mana kita berada. Di rumah ke, di luar rumah ke, dalam tandas ke. Sedang berada di bengkok ke, kita tak akan bengkok. Memang family tak tahu apa yang kita buat di bengkok. Tapi Allah tahu. Di sinilah kelebihannya bila kita belajar Al-Asma'ul Husna. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini ada jugalah manfaatnya untuk menambah iman kita. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang-orang yang ihsan. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami hari ini telah belajar nama-Mu. Selain Zul Jalali wal Ikram, juga nama-Mu Al-Basir. Al-Basir dengan makna Engkau Maha melihat. Yang kedua, Al-Basir dengan makna Maha mengetahui segala-galanya. Oleh sebab itu, ya Allah, kesan kepahaman kami terhadap nama-Mu Al-Basir ini, jadikanlah kami bukan setakat muslimin muslimat, tetapi juga mukminin mukminat. Malah lebih daripada itu harapan kami, Allahumma ja'alna minal muhsinin wal muhsinat. Ya Allah, jadikanlah kami termasuk ke dalam golongan orang laki-laki yang muhsinin dan orang-orang wanita yang muhsinat. Sebab derajat mereka adalah lebih tinggi daripada sekedar derajat iman dan Islam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.